Kei hi masanga chu hiti ahi. Nungah khat ngaiya kana um a, kei hi pasal kana hi ahi. Ahin tuin hiche nungah khat kangaina le pasal khat dinmun chu Christa jalin kahin lehei tan. Kahung pengthah tan ahile. Hijeh chun kei hi numei in ka um tan. Pasal kadongmapa chu Jesu Christa ahitan ahi. Loupina Pathen chang hen. Khangdong te hon kin kasei dinga nadei u Christian hinkho le dongma hinkho kin kahechen in, ajeh chu pasal khat in numei khat angai dan jong chu hitabanga chu Song of the Year tia kala jih jong chu ase kibom in jong amu liu khat. Hitabanga chu stage chunga jong nungah khat ngaiya chu mava ana lhisoh liu khat achesa hinkho kisei le. Hitabang hinkho khat chu kahin. Hijeh hin kin Christian ingaina hi kahechen mama nahi. Mihem hi Christian angai dan, ihinkho mantam dan hi ikihetthem lou jeh in nungah khat ngaina maimai a imao thu ahi bouvin ahi. Christian ingaina ihetchen teng hile nungah khat chu kingaiya kimao hitalouvin. Zion khopi tin chapang hon isei jiuvin kachena a hi ahi. Ajeh chu leiset a i um vanga tahsan chate hi leiset mi kihilou tina ahi Christian te. Hichun amasapen khangdong te ho koma keima tahsan khat kahin hilchen kit nomna hin. Tunia kin Christian hinkho le dongma hinkho kasei hi apatna kahipon. Amasa jong kahipon. Tahsanna ana masa, Pathen mi masa Solomon in ana sei masat pen ahi nei. Bible a imu talhon in. Naman ana jihdoh in ahi. Solomon Bible chu namu uva chu nahon. Nungah khat le gollhang khat kingaina ngan ahi jeh a chu kei tana ana nei uva. Akhu chu jong love song hi chu me nati uve. Kahilchen nomna ahin, Solomon chu nungah angaiya namaosah u hi dih hilou e. Ajeh chu Solomon in nungah angailou ding dan dan chu nahet ding khat chu, apa jong chu tehse ahi a, lupna jalkhun ngah ahi vanga chu, alhang sunga area a, alengpohna a chu nungah hoitah khat ahol uva, koilum dinga koipeh u hi nalai, hitabang insung te leng ahina a dinmun a. Hiva chu ana jih ahi, Song of Solomon hi. Solomon in nanaonu khat ana deichat na le naphunglhang uva nakipa diu ham ti hi kagel khat ahi. Ajeh chu ama chu lengnu hiding hita chu. Hichun Solomon, Song of Solomon kiti chu, Solomon hi nungah angaiya mao hilou ahi ti hi keima tahsan ahin. Nakhol gil uva, Solomon chu nungah ana ngai tia nasei u le vang chu neihilchen un akhoh poi. Masang lai Israel te thusim isim jiuvin, eihon isei jiuvin, pulpit na jong pastor hon ihil jiuvin. Mosi chu Sinai mol chunga chu ni 40 val atham phat chun athi ahitai atiuvin Israel te chun. Egypt a pat a ahin puidoh u Pathen chu amahon ganhing limin akhel uvin. Bongnou limin akhel uvin. Hiche bongnou masanga chun abohkhop uvin, alam uvin, bongnou chu ahou uvin ahi. Hichu Pathen lunghanna ahi jeh in mi tampin athi lou ve ti chu Bible a namu ding ahi. Potdoh bu sim le chun namu ding. Sopite ho, hiche bongnou tabanga chu stage chunga hi kana um a. Kamasanga hi anu pa, pa jukham, khangdong jukham tamtah lam uva. Tala kasah phat le khangdong ten nalam talou piu. Nupi upa bou lam chu. Nungah khat ngaiya kana mao laiya chu, agilou pa kipana hi a. Khangdong te ho, tamtah nalam u chu. Dihlou. Tua hung lasa kahung kit teng le, nupi ho, upa ho lam sanga, khangdong te ho nalam diu hi kachouna nei u chu. Nakhangdon lai nasempa geldoh in kitia, hoiham nasempa nageldoh nau. Dongma hinkho le Christian hinkho isei mat ding ahi jeh in. Bible chang chu, Rom mite henga Paul lekhathot. Bung 12, chang 1. Hiche jeh chun sopite, Pathen hepina chengse jal in nati pumpiu chu gan kihing lha theng le, lah thei dol in Pathen henga kipeuvin tia katem nahiuve. Hichu lunggil a nahounau ahi. Chang 2. Nanghon hiche leiset chon hi jop dauvin. Pathen lungdei apha le, san thei dol chule chamkimna chu naphotchen theina diuvin. Nalunggil in kisem thah sah un, kikhel soh sah uvin. Loupina Pathen chang hen. Sopite ho. Hiche aphalou tia ihet ho, isutlhah jou lou ho hi. Mi hin aphalou ahe nai. Mi Pathen thu ahet lou hipoi, akipatdoh ngap lou nahi. Ipi ti chu hile, ikipatdoh thei uva. Ipi ti chu hile, gan kihing lha, lah thei dol a chu i um thei diu ham ti hi katahsan jong kantoh in. Mihem hina vang chu kihing lha thei lou. Christa jal a bou chu gan kihing lha theng ibah ding ahi bouvin e. Nahatna chu hiche sikhal naneh chu dalha got le chu nadalhah jou lou ding e. Kei jong chu churup kachep chu dalhah ding katia mihem kahina kabol lai le. Lhakhat lhani kal kangol jou lou. Lhakhat lhani kangol jong chu kei chu hat kakisah kei ahi vanga chu kanung kibol thotho. Hiche na vetsah chu Christa cross a hepina chengse jal in gan kihing lha theng bangin ati le. Hepina chu ipi ham, cross a mi hepina, ami hepina jal a angaidamna ichan uva, cross a ihung jolna pau chu. Ihung jolna pau chu. Hiche pa chu, hiche pa jal a bou chu, aphalou ho ile lha thei diu ahi nei. Hichun ka sopite ho. Gol ngai nei tin mi ngailui. Hia chu kin ka gel jin. Lupna thima ka umna hin. Pathen in ilom tah ingai hitam. Kei hi ilom tah Pathen in ingai hitam ti ka gel jia le. O, Pathen in hi van khopi a chu achang a mong thei lou. Thangcha lou a mun lou jia chu. Hung kum lha hi chu lam. Tunin Amitabh Bachchan chu na khova hung dingin gel ta. Na khova hung dingin gel ta. Nikhat jong um jou lou ding, nikhat jong. Leiset a chu hin dan kibang lou um chu. Kei phai a kum khat ka um intin, in lang ka hung chu, thinglhang ka hung chu, kati. Ani nopi hung lenga, iman go bang jing ai. Hitabanga chu leiset a chu hin dan kibang lou mi ki um ai. Ahin ven, Revelation sim tang. Alampi jong san jing, khopi theng. Hitabang van Pathen chu hung kum a, nang le kei ngaina, nang le kei jolna ai hung ai. Ka ngaitah nu in, ina dalha a, lai dang in alen san a, ahilou le phung dang in chansan chu. Ichan a ka lai nam, ahsi kibom kem chung phalbi lai. Na jou chu. Hita chu ana mau kai chu. Na. Hichu, ta chu lhasetpi lom lom thei hilou pi chu. Hichu ini kisem jong hilou pi chu, amel ka mu a ka lungset a ka chan a, hita chu ka ga kivop pi thu hi bou chu. Ahin Pathen vang laina di chu, eini chan lou. Ijeh inem, ama di mong mong a kisem hi chu. Dan khat, i dan hon a, ama di mong mong a kisem teni chu, ina guhdoh piu, ina lheplhah pi tau chu. Hiche chu ngaidamna, hepina in chan kit uva, cross a hung kit ta chu. Ngong vaiput lou ding ahi. Christa ngailutna hi phatea gel angai in. Ni nunung lam hitai ti hi, i pulpit a, i pastor te hon tamtah seisa ahi. Hichun khangdong te ho tunia pop song le gospel song ka sei khen nomna chu. Mi khat ahung in, ka in a hin, ka dammo lai chun. Ipi dinga na khan ham tia upa khat phatah a hung phoh khat aum in. Kin ka seipeh ahin, adang ka seipeh pon. Ka umpi le na phun sei chu. Thangcha le insung mite apen thah jouvin, maicham in nasa ve kiti le hithei dinam, kati chu. Na lungtup alen e khu ngui jen in nasa ve kiti le hithei dinam. Ahsi kibom chu ngui jen in insung maicham asa ve kiti le hithei dinam. Hithei dinam. Christian te, hiche leiset jong ngai talou liuva hi, vangam ngaina imau diu bu chu. I khol chin nau bu chu, i nou lou bu chu. Nungah ngai a mau, nungah ngai, numei a kipal chu koi ham. Samson hi chu. Joseph chu numei a jamsan chu. Amau mau a kimu ro um lou pi chu. Mau hi beh jong le chun himo lou pi chu. Mi khat hi chu hung kham in tin phone in bol jan ila chu. Thangcha ipi ti tam ka lim thei ta hi beh jing ka dongmanu toh ka kikhan in ipi ni seipeh thei dem ati chu. Kin ama ka seipeh a chu sopi. Nangni bou kikhan in le chun kei jong ka hung a i ka khom thei, i don khom thei. Hiche leiset i kikhan na mun ahin. Mi ban thia kikhan ahin. Nangni chu, na kikhan hon chu, nangni bou nei hon pon. Chapang cha kei jong le in hon kituhsa. I nu i pa te jong hon tusa. Kikhan na. Nangni, nang a bou a na gel hoi a na lim thei ta dem kati chu. Hichun ka sopite ho achaina ka seinom chu. Deuteronomy, Danbu nina bung 4, chang 19. Van thamjol a na mu hou nisa a lha thah hile, ahsi gin jong chibai boh davin. Hicheng hi Pakai na Pathen in, vannoi mite dia peh thilsem ahi bouvin, loupina Pathen chang in. Cholhon nu ni hung lhem u, full moon jan. Ile choi u, i hou hilou. Hichun, hiche ho ngai a, mau dinga. Hiche leiset a, hiche ho la choi a, ka mauna chu. Pathen lunglhaina hilou jeh a chu, Pathen kouna ka chan ahi ti hi ka seidoh nom e. Hichun, sopite ho, i seisau jong le upload a, ahi e ti bangin. Hiche van Pathen hung kumlha, i hung jolna, hiche i hung jolna pa chu, aban teng hile kan so ding ahin. Hichun, subscribe na bol nailou jong le subscribe bol in lang, chule, bell icon chu meh le chun, athah kahin sei ho thu, ahung jouse hi na phone a chu hung lut ding ahi jin, hitabang chun thase louvin, subscribe nei bolpeh un lang, chule, ka thusei jong aban in na ngah un lang, khangdong te ho din, ka kitilkhou jing u hite ti hi ka tipna nom neuvin, nahon jong ka thusei na na deilou, ahilou le hiti ati ho chu, message a in thot un lang. Hin comment uvin ti chu achaina ka seinom in, aban teng le ka pengthah dan, Christian hung jol dan, ipi ti ka pengthah ham ti chu hin sei ing kating, sopite ho achaina pen a dingin. Asempa i vahchoi diu ham, asemsa i vahchoi diu ham ti hi, kigel u hite ti hi achaina ka seinom in, Pathen in kihoulimnau i bonchauva dingin phatthei boh peh tauhen, ka kipah e.